Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram jadid kä pay jɛ jek ɛn channel ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc ca lat ɣöö nɛnɛ. Ci thurbil nɛ da̱ŋ rɛw cɛ kɛ näk, cɛ nɛ rɛw cɛ kɛ näk kɛ ram kɛl mi tekɛ buɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä Unity State ɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl duɔ̱ɔ̱p dan ɛn tuɔɔk kɛ jɛ. Mi ji̱ ram jadid nyuak kɛ nɛ tin kɔ̱kiɛn, banɛ cu rɛy ruacɛ dan ɛn dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö ca nɛ rɛw ca kɛ näk kɛ ram kɛl mi tekɛ buɔt rɛy wec kä Rup Kɔni County. Ca ruac mi ca jɛ kuɛn ɛ kumɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ thurbil mi di̱i̱t mi jäl kɛ wuɔr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ tëëkɛ speed mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Rup Kɔni County mi wä kä Unity State gua̱a̱th in te liɛth thi̱n. Ɛn thurbil ɛmɔ, ci ciötdɛ kɛl kä ciökä tin kɔn jäl kɛ jɛ cɛ mar, ɛ dee duɔ̱p kiɛ rɛy rɛɛk kiɛ rɛy thuɔ̱k mi cɔal kɛ Rio Iak. Jɛn gua̱th dan ɛn ci thurbil ɛmɔ ci ciötdɛ mar thi̱n kä Unity State, kä Rup Kɔna. Jiɛn ɛ kä Panyiga̱a̱y, kä cuɛ thuk bap, kä cuɛ nɛ rɛw tɔ, cuɛ kɛ näk kɛ ram kɛl mi tekɛ buɔt mi di̱i̱t, ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö ɛn Traffic Police Director min te rɛy wec kä Unity State, Captain Domai Dak Kai, cɛ lat ɣöö ci thurbil Chinese Engineering Company subcontracted by the Greater Pioneer Operating Company, kiɛ GPOC, kä oil field kä Unity State, cɛ riɛk ɛmɔ cɛ jɛ lat, cɛ nɛy ti ji̱ Nyagasa kiɛ ti te rɛy thuɔ̱k, cɛ kɛ näk. Ram kɛl cɔalɛ Lat Aguɔ̱ŋ, kɛnɛ Sudan Manyuɔn, kɛnɛ tin kɔn yi̱k kɛn cikɛ tɛth niɛn. Kä cɛ ram kɛl cɛ moc kɛ buɔt, ram cɔal kɛ Gatluak Ayɔr, ca lat ɣöö jɛn ca naŋ rɛy duël wal ɛn tämɛ, kɛ kui̱ riɛk ɛn ɛmɔnɛ. Ca ram min tekɛ buɔt naŋ duël wal, kä ca ram dan ɛn näk na, kiɛ ram dan la gɛɛ thurbil ɛn jäl kɛ truck ɛmɔ, kiɛ thurbil di̱i̱t ɛmɔ, ca lat ɣöö jɛn ca jɛ yiɛn kumɛ kɛ kui̱ riɛk ɛmɔ dan cɛ lat. A jɛ lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, kɛ bi yɛn lɛr in kɔn tin bi yɛn ka liŋ ni ciaŋ kä Nuɛr Online TV. Bia tekɛ mal.